Chinthong constituency kaparlo Harlong Sarlang Rongphar arong amekar Dhonsing Bey alangli inglong arit along Kisan Morcha atum patirpi ponsi sok kerot asai kedeng along EM Prodip Rongpi ta chetodunsi sok kerot asai kedeng along ardi pidun. Non apor inglong thoi ahavar along sok kerot kachingkhan chit apor ahut EM Prodip Rongpi ta methang constituency arlo kedo arat atum along angri angdon pen sok rodunsi ning parongdun. Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni Kisan Morcha atum pen patirpi ponsi bangso sok kerot asai kedeng ahut Chinthong BJP Mondol amaiphu Joysing Bongrung, VDC Chairman Khorsing Senar, Chinthong Kisan Morcha amaiphu Robinson Tisso, chunbang Chandra Rongphar pen danglok Chinthong Mondol Kisan Morcha klembang atum anparta bang throkkep sose rong arat chetodunsi sok kerot asai dengponlo. Lapuson apor ahut EM Prodip Rongpi ahin pen rat atum along sok kerot kachetodun long aphuthak alangli ning kangsam lapen ning karong chepaklang ponsi karlitang EM barim Sarsing Bongrung achor sarpi ru abotor setame riso ejang atum aphan aning keparongdun thek apot setame EM Rongpi asangho pen karlitang EM barim Sarsing Bongrung achor aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Pini dak local committee Hungripi angkang Behem arit along ilitum Kisan Morcha pen kapatirpi pon sok kerot. Laso along nanglitum along neli ta nangchetongdun long apot ning arongpiklo. Dak kopai keme ilitum along Mohila Morcha lapen Yuva Morcha lapen Mondol ahemphu atum, VDC chairman kadokave ta nangchetongdun alanglitum aphan ta neli akiru pajirlo. Thik son dak thaksi malong isi ilitum ex EM Sarsing Bongrung, karlitang Sarsing Bongrung ahem asor ta ilitum along nangchetongdun. Lasi ning arongpik, lasi alangliphan neli phong arje paklangji aphansi chodingrilo. Arje paklangji aphansi chodingrilo. Athe alangli sarpi ru setame ilitum riso ejang atum aphan, bang Kisan Morcha atum aphan aning keparongdun thek apot alangphan lahelo sarpi ke neli kipilo. Lasi ning arong pen, neli ning aklong pen alangphan kiru pidunlo. Lasi kevangjilang arni an tame jo lasonsi ilitum aphan ning nangpathedun bongpo pusi neli chorolo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.